Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke bosku, kembali lagi bersama saya di channel. Dan kali ini di video ini saya lagi berada di babakan Garut bosku. Lagi nyobain spot babakan Garut. Mudah-mudahan kita dapat ikannya banyak. Oke, gimana keseruannya? Sama teman-teman juga, sama Haji Asep sama Nogi. Oke bro, bosku. Udah, gimana keseruannya bosku? Nanti tonton videonya. Kayak itu dia lompat tadi keresek. Bismillah. Percaya mau disebut di dia di jangan tapi kameranya ke sisi. Percaya lah. Dapat guys. Loncat. Itu. Agak tuh dalam hari kunci belum aja. Bibir senyum teh.
dapat lagi guys, mantap Guys, ya guys, mantap guys. lesat guys. Jangan guys, ini susah nih, kecil-kecil nih, cari. Posisi joran udah acak-acakan bosku. Aduh, udah lama nggak ada. Wah. Ada nih. Cek. Wes. Bro. Dapat, bro. Walah. Ini gimana, bro? Gak ada perlawanan, bro. Leti mantap, mantap dong bosku. Lemas, gua lemas. Wes, mantap bosku. Seri netizen Bosku mantap. parah. Dijong. Anjing Pasir dijong. ai. Ikan parai. Oke guys boy, kita dapat segini bos, lumayan buat tambah-tambah uang makan. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya.